Misst et net eng Selbstverständlechkeet sinn, datt all Land, all politesch Responsabel, ouni musse vun Europa virgeschriwwen ze kréien, mee um nationalem Niveau déi Gestioun maachen? An duerfir bedauere mer am Fong, datt de 27 State mussen op europäeschem Niveau zesummekommen, fir dann do eng Direktiv unzehuelen, wou se sech dann obligéieren, doheem eppes ze maachen, wou se vläicht ouni déi Direktiv ni de politesche Courage gehat hätten, fir dat ze maachen. Lëtzebuerg, mengen ech, huet och ouni Direktiven an de leschte Joren, an der Vergaangenheet schonn eng relativ offensiv Offallgestiounspolitik hei gemeet. Wa mer haut kucken, wat fir eng Vielfalt datt mer haut am Recyclage hunn, dat geet vun der groer iwwer déi gréng Këscht, gëtt Glas, gëtt Pabeier, d'Valorlux, d'Superdreckskëscht, Sperrmüll, Schrott, Elektroschrott bis hin bäi d'Chrëschtbeemercher, mengen ech, sinn d'Gemengen haut schonn gutt organiséiert fir alles dat matzehuelen. D'adr ass duerfir averstanen, datt mer ëmmer méi Offall recycléieren an wat méi wichteg ass, datt mer manner méi ëmmer manner méi, nee méi manner Offall maachen, datt mer virun allem d'Produktiounsindustrie, déi en am Fong dat maacht, produzéieren, datt mer déi misste méi reglementéieren, datt se bäi der Produktioun, bäi der Hierstellung vun de Wueren och mussen oppassen, souwuel wat d'Wuer selwer wéi den Emballage vun der Wuer ubelaangt. Haut geet ee ganz dacks hin an et geet een eppes akafen a wann een et doheem ausgepaakt huet, da stellt ee fest, datt de Volume vun deem, wou et agepaakt ass, méi grouss ass, wéi et virdrun ausgesinn huet, respektiv wéi dat, wat ee selwer akaaft huet. Här President, wann een och averstanen ass, datt mer musse manner Offall maachen an datt mer musse méi recycléieren, Sou sinn ech mat mengem Virriedner, mam Kolleg Camille Gira, awer dozwëschen net averstanen. Ech sinn iwwerzeegt, datt eng vun den Haaptrepercussioune vun dësem Gesetz wäert sinn, datt den Taxe wäerte massiv an d'Lut goen. Wa mer hei, Här Gira, Här Gira, loosst mech schwätzen, ech hunn Iech och net ënnerbrach. Ech wëll Iech just soen, wéi mer hei an der Chamber iwwert d'Waasser geschwat hunn, hate mer déi selwecht Diskussioun, hate mer déi selwecht Diskussioun. An haut wësse mer, wat d'Transpositioun vun der Waasserdirektiv als Konsequenzen haten a wivill datt d'Leit haut am Land méi u Waasser ze bezuele kënnen. An ech verstinn och net déi Gréng, datt déi de Präis vum Waasser hei wëlle minimiséieren, wéi wann déi wëlle soen, ma dat ass awer fir de Leit kee Problem, déi puer 100 Euro, wou se d'Joer do musse bezuelen. Ech weess net, a wat fir enger Welt datt déi Gréng liewen. Ech hat gemengt, den Här Gira wier Buergermeeschter vu Biekerich, mee et schéngt éischter, wéi wann e Buergermeeschter vu Monaco wier, well hei op jidde Fall déi Leit, déi hei am Land, déi Leit, déi hei am Land liewen, fir déi ass de Waasserpräis haut méi wéi deier. Haut hunn d'Leit, een deen eng Famill huet mat zwee Kanner, déi mussen duerch déi nei Waasserpräisser, déi komm sinn, mussen déi alt bis 500 Euro d'Joer weider bezuelen, ouni eppes weider ze hunn. A wann dat hei vun deene Gringe minimiséiert gëtt, wéi wann all Mënsch dat misst kënne bezuelen, da froen ech mech, op wat fir enger Welt datt déi Gréng liewen. An hei wäert et genau d'selwecht goen. An ech halen, Här President, fest, datt den Här Gira gesot huet, keen Cent, keen Cent, huet en hei behaapt, géifen d'Mülltaxen duerfir an d'Lut goen. Ech soen Iech, se ginn ganz massiv an d'Lut. De Prinzip vum Pollueur-payeur, Här President, dat ass e Prinzip, dee mir och ënnerschreiwen. Mee wa mer awer elo hei wëssen, wat mer hei aféieren, da mussen mer wëssen, wa mer dee Prinzip bis an d'lescht Instanz duerchexekutéieren, mat alle Verwaltungskäschten an alles, wéi mer dat beim Waasser maachen, an esou wäert et herno hei goen, da gëtt et deier. An ech géif och déi gréng Kollege mol invitéieren, wa se vum Prinzip vum Pollueur-payeur bezuelen, wéi mer an der Comexbu driwwer diskutéiert hunn, datt op de Friches industriellen op Belval, Esch, wou iwwer 100 Milliounen de Steierzueler muss bezuelen, de Steierzueler muss bezuelen, fir der Arbed hir verseuchten Terrainen ze renaturéieren, do hunn déi Gréng matgestëmmt, datt de Stat déi 100 Milliounen iwwerhëlt. Ech war deen Eenzegen, deen de Courage hat, fir dergéint ze stëmmen an der Comexbu. Do huet de Prinzip vum Pollueur-payeur net gespillt, well eben zu Esch an zu Bieles déi Gréng zoufälleg am Schäfferot sëtzen, da spillen aner. Konditiounen eng Roll. Ech mengen, och dat sollt Der hei soen. Hei gëtt de klenge Bierger, d'Famill mat de Kanner, Här Gira, d'Famill mat de Kanner, déi bezilt hei bis op de leschten Cent de Prinzip vum Pollueur-payeur. Awer wann et ëm d'Arslo geet, dann huet déi Gréng keng Problemer fir hinzegoen a fir dann eben de Pollueur-payeur net méi ze maachen. Op jidde Fall, Här President, mir wëllen hei soen, mir stëmmen och duerfir dat Gesetz hei net, well mer einfach soen, den Haaptgedanke wäert herno sinn, an da kënnt den Här Gira heihinner an e seet, do fält mir iwwer eng Zeitung hier, well déi seet, Neues Gesetz bittet die Verbraucher zur Kasse. Dat ass, wéi mer déi Gréng kennen. Si hu fir jidderee kënne se Lektiounen erdeelen. Jiddereen huet Onrecht, just si eleng, si eleng hu Recht. An da komme mer un den Niveau, da komme mer un den Niveau vun de soziale Krittären. Da gëtt gesot do, Leit, déi eng Allocation de vie chère kréien, déi sollen eppes Net geübt. Här President, wat Schlecht Politik Regie. do? Schlecht Féiere Regie. mer hei Kuckt dach Äre Veräin, schummt Iech dach. Politik an, datt all Mënsch muss, datt all Mënsch 20 Joer President, alles an de Ginz gekéiert. Dem Här Ribéier datt all Mënsch muss op d'Gemeng quasi heesche goen, seng Revenuen opléien, fir Ënnerstëtzungen ze kréien, fir nach kënne seng Steieren, seng Gemengentaxen, säi Waasser an säin Offall an säin Offall ze bezuelen. An och dat, fir just ze soen, déi Leit, déi eng Allocation de vie chère kréien, déi kréien eng Ënnerstëtzung. D'Kollege vun der csv sinn deen aneren Extrem. De Kolleg Gilles Roth huet als Budgetsrapporter hei gemengt ze soen, déi, déi iwwer 500.000 Euro d'Joer verdingen, déi bréichten awer senger Meenung no kee Kannergeld. Dat ass deen een Extrem. Déi Gréng sinn deen aneren Extrem, do kréien dach just déi, déi en, déi en um RMG leien. Mee och do dertëscht eng Famill, déi 3, 4, 5.000 Euro verdéngt, déi huet och haut Problemer fir d'Waasser a fir d'Kanaltaxen a moi och d'Ofdrecks, d'Dreckskëschtentaxen ze bezuelen. Also kann een net higoen a just soen, déi Leit, déi eng Allocation de vie chère kréien, mussen eng Subventioun kréien. Och déi Leit, déi driwwer leien, Famillje mat Kanner, déi kommen ëmmer hei an deem Land méi ënner Drock, datt se net mat hire Recetten um Enn vum Mount net méi auskomme fir ze iwwerliewen. An dann, Här President, an dann, Här President, de Clou, deen den Här Gira hei ofgeschoss huet, dee wëll ech awer nach an deenen leschte 60 Sekonne soen, dat ass, wéi e gesot huet, wa mer de Leit, d'Gemengen higinn a se stellen de Leit mat klenge Revenuen, sozial schwaache Revenuen, kleng Famille mat quasi deen um RMG, wa mer deene gratis géife elo och nach eng grouss Dreckskëscht dohinner stellen, da géife mer déi incitéieren, méi akafen ze goen. Här President, dat war de Comble, dat war de, wéi wann déi Leit géife fir d'éischt, iere se akafe goen, an d'Dreckskëscht kucke goen, Wat hunn ech nach Plaz? A lo ginn ech akafen, fir meng Dreckskëscht ze fëllen. Ma déi Leit gi kucken, wat en am Frigidaire doheem feelt an wat se brauche fir ze liewen fir hir Kanner, an dat gi se akafen a se kucken net an d'Dreckskëscht, wivill Plaz datt se nach an der Dreckskëscht hunn. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, et deet mer leed, mee ech mengen, déi Gréng hunn de Buedem vun der Realitéit verluer. Mir wäerten dat Gesetz hei net stëmmen.